Бырондӕтты контейнертӕ байдзаг сты, ӕвзӕр тӕф дзы ӕвзӕр тӕфӕй дзы ӕрлӕууӕн нӕй. Ӕппӕт ацы лыггӕнинаг фарстатимӕ ӕппыныдзух ӕмбӕлынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Адӕммӕ уый хорз нӕ кӕсы, хъаст кӕнынц. Уавӕр кӕд Цӕгат Ирыстоны, канд Цӕгат Ирыстоны ахӕм нӕу, ныр хъуыддаг йӕ мидбынатӕй фезмӕлд. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕумӕрайсом Дзӕуджыхъӕуы районтӕй иуы хӕдтулгӕйы хъӕрмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ рудзгуытӕй ракастысты. Антисанитарон уавӕр, контейнертӕ бронӕй байдзаг сты, сымагӕй бацӕуӕнтӕ нӕй. Бирӕфатерон хӕдзӕртты ахӕм уавӕрыл сахуыр сты. Арӕх фенӕн ис мӕнӕ ахӕм нывтӕ. Быроны фарста у ахсджиаг ӕгас дунейы дӕр. Хъӕбӕр хауӕццӕгты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы, бирӕ контейнертӕ та уӕвгӕ дӕр базӕронд сты. Не меняли ни разу. Не меняли. Вот так. Вход в подъезд. Нечеловеческие условия. И запахи. Утром откроешь двери, уже невозможно. Весь подъезд бывает в этом смраде. Потому что раньше мусора было меньше. Не было пластиковых бутылок. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты курдиӕтты фӕстӕ регионалон оператор «Эра» августы райдиан райдыдта быроны контейнертӕ ногтыл ивын. Ныхас цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цы быроны камерӕтӕ лӕууынц, уыдоныл. Фыццаг къӕпхӕны уал сӕвӕрдзысты 97 контейнеры. Компания «Эра» с августа месяца начали замену контейнеров в мусороприемных камерах. Самое большее количество аварийных контейнеров – это в северо-западном районе. 97 мусороприемных камер. После как заменим северо-западный район, переходим на Затеречный район. Там около 80 контейнеров под замену. И после переходим на промышленный район. Техническое состояние данных помещений, за которыми обязаны следить ТСЖ и управляющие компании, находятся в аварийном состоянии, вследствие чего приходят они в негодность, и сами контейнеры тоже требуют замены. Несмотря на это, нам удалось достичь договоренности с региональным оператором о закупке порядка 100 новых контейнеров на сумму более 1 миллиона рублей. И за уборку отходов отвечает региональный оператор. Но за замену самих контейнеров несет ответственность управляющая компания ТСЖ, но понимая, что нам необходимо заменить как можно оперативнее и быстрее, региональный оператор пошел навстречу, и мы вот сейчас совместно проводим эти мероприятия. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, 11 августӕй нӕ бӕстӕйы йӕ тыхы бацыд ног бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ субъекттӕ федералон бюджетӕй райсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Регионтӕ балхӕндзысты бырон хицӕнӕй ӕмбырд кӕнынӕн сӕрмагонд контейнертӕ. Зӕгъӕм, пластик ӕмӕ авг хъуамӕ ӕмбырдгонд цӕуой хицӕнӕй. Субсиди райсынӕн курдиат бадӕттын хъӕуы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕттыны уынаффӕтӕ рахӕсдзӕн сӕрмагонд къамис. Брытъиаты Феликс, Федор Сухарников, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.